Nyob zoo na, kuv pom nej muaj ib lub taub tim no loj kawg li es, yog taub dab tsi na? Taub dag no los? Cov phooj ywg na, nej puas paub, lub no peb Hmoob Dawb hu taub dag. Tsis tas li ntawd lub no mas nws twb yog tias laus them lawm yom, ib yam kuv nws twb siav dhau mas yog, nws twb ntsuab dhau lawm. Cov phooj ywg, taub dag ces nws muaj ntau yam taub dag no, kuv yuav qhia nej thaum kuv nws nyuam qhuav tawg paj, nws tawg paj no ces nws tawg daj li no na, nws tawg daj li no, ok, nws tawg paj daj li no, sau đó nws tawg paj li no, sau đó nws txi lub txiv yau yau luaj li no na, nws txi txiv yau yau luaj li no, ces thaum ntawd no ces nws thiaj maj mam loj zuj zus tuaj, nws loj zuj zus tuaj mas nws zoo li lub pem no thiab no na. Ok, nws luaj li lub no lawm na. Ok, zoj, nws luaj li no lawm, nws luaj li no lawm. Yog li ntawd thaum ntawd no ces nws thiaj li mam li loj tau npaum li lub daj daj tim no. Lub giai đoạn no mas yog giai đoạn cuối lawm yog. Giai đoạn kuv nws cần phải thu hoạch lawm. Ntawm nej no ib yam kuv nej cog hauv zej zos no thiab los nej cog pem teb tej thiab? Cog pem teb tej thiab ko yog. No nej cog ntau tag npaum no cog noj thiab los cog muag thiab? Cog muag tib si ko yog. Taub dag no raws li koj xav nws muaj tsawg yam taub dag li? Nws puas muaj zoo li kuv, nws puas muaj li hom iab lossis qaub lossis qab zib lossis hais tias hum hum thiab li las? Raws li kuv paub no mas taub dag mas nws muaj ib hom, ib yam li lub ko no mas yus noj mas nws muaj ntsis qab zib zem zuag. Ces yeej li ntawd lawm xwb yog, nws tsis muaj iab thiab tsis muaj qaub mas yog. Yog, yog, yog. Cov phooj ywg na, kuv thaij txog tsob taub no kuj yog ib qhov kuv muaj txiv ntau heev li na. Saum no kuj muaj ib lub thiab. Nej pom no, nej pom no muaj ib lub nyob no na. Ho no muaj ib lub nyob no thiab. Muaj ib lub nyob no thiab na. Ok. Ho no, no ces tus muam no kuj yog ib tug muam loj thiab siab thiab. Koj puas tau mus pem teb ev taub los li? Ev ntau thiab ka? Tau ev ntau, tau de taub pem teb los thiab ka? Yog kev tsheb xwb ne, yog kev tsheb ces tsheb thauj xwb. Ib yam pem teb mas nej kuj cog taub thiab mas yog. Ok, cov phooj ywg txhua leej txhua tus, ntawm no nej pom tus muam no, nws los ntawm no, sim los nram no seb. Kuj yog ib tug muam uas puag ta peb paub tuaj thaij nej tsob uas txiv ko mas tsob no muaj ntsis yau zog. Tsob no, tsob no taub muab ua no tag lawm. Sawv daws pheej nkag taub mus hauv ko mas yog. Lawv tsob no, cov phooj ywg na. Tab tsob no twb dua taw las.